يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Tuan Pengerusi Majlis yang juga pengerusi Masjid Karwa yang saya muliakan, Tuan Imam, hadirin dan hadirat yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Khasnya saya pribadi yang sudah sekian lama tidak datang ke Tanjung Tokong, khasnya Masjid Karwa, yang puluhan tahun yang lalu pernah datang, tapi masjid yang lama. Tapi begitu datang kali ini tersergam indah, Masya Allah. Mudah-mudahan keselesaan masjid yang baru ini membuat kita lebih tenang beribadat di dalamnya, yang bukan hanya untuk salat berjamaah, tapi sebenarnya peranan masjid adalah untuk majlis-majlis ilmu seumpama ini. Hadirin dan hadirat, kata Imam Ahmad rahimahullah, manusia berhajat kepada makan dan minum cukup 2 atau 3 kali dalam sehari. Hajatun nasi ilal akli wa syurbi marratani aw salasa marrat fil yaum. Breakfast, lunch, dinner. Wa hajatun nasi ilal ilmi mithlu adadil anfus. Tapi manusia berhajat kepada ilmu sebanyak turun naiknya nafas. Sebanyak itu. Bayangkan betapa perlunya kita kepada ilmu. Ustaz ulang sekali lagi, manusia berhajat kepada makan dan minum cukup 2 atau 3 kali dalam sehari. Tapi manusia berhajat kepada ilmu bagaikan turun naiknya nafas. Cuma bila disenaraikan seluruh ilmu, derajat ilmu tak sama. Itu sebabnya kata ulama tafsir ketika menafsirkan alladzina amanu dalam surat Wal Asri, tolong ikuti seperti biasa supaya kita lebih khusyuk. Boleh tolong ikuti kalau Ustaz baca, boleh? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wal 'asr, demi masa. Innal insana lafi khusr, sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian. Semua manusia dalam keadaan rugi. Illa, kecuali
Yang bebas dari kerugian illal ladzina amanu, orang yang beriman. Ini yang akan kita bahas esok malam dalam forum iman yang murni titian ke akhirat, atau akidah yang murni titian ke akhirat. Diharap para jamaah jangan absen. Esok kena datang, sebab itu perkara paling mustahak dalam agama. Iman, akidah. Lawan iman kafir. Itu sebabnya kita dilarang berdoa untuk orang kafir yang mati. No, itu bercanggah. Berdoa untuk Ratu Elizabeth, no. Orang munafik saja tempatnya dalam neraka, sebagaimana firman Allah. Tolong ikuti. Innal munafiqina fit darkil asfal minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik itu tempatnya di kerak neraka. Munafik itu orang Islam pada zahirnya, tapi dalam hatinya tak suka Islam, itu munafik. Munafik itu Islam. Orang kafir luar dalam tak percaya pada Islam. Lagilah utama untuk masuk neraka. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilarang oleh Allah memohon ampunan kepada Allah untuk pakciknya Abu Talib karena mati dalam kafir. Wahai Nabi, jangan kau meminta ampun kepada orang yang mati dalam kafir, walau dia kaum kerabatmu sendiri. Uncle Abu Lahab satu hal jugalah, karena dia jahat dengan Nabi. Abu Talib paling sayang dengan Nabi, dibenarkan duduk di hariba Abu Talib, sedangkan anaknya sendiri Sayyidina Ali tak boleh, Muhammad boleh. Orang macam itu mati dalam kafir. Lalu Nabi Muhammad mohon, aku akan mohon kepada Allah supaya Allah ampun dosa-dosamu, wahai pakcik. Turun ayat. Wahai Nabi, jangan sekali-kali kamu minta ampun kepadaku, orang yang mati dalam keadaan syirik, walaupun dia kaum kerabatmu sendiri. Tak tahu sampai di mana akidah dan imannya orang zaman ini. Malah turut menyembahyangkan jenazah Ratu Elizabeth. Minta maaf kalau tidak setuju. Tapi kita yang belajar akidah, no. Okey. Seluruh manusia dalam kerugian kecuali orang yang beriman. Bukan hanya beriman, wa amilus salihat, mereka beramal saleh. Itu syarat yang kedua. Tak cukup iman dan amal saleh untuk diri sendiri, wa tawasaw bil haq. Dia mesti menyampaikan kebenaran pada orang lain, iaitu dakwah. Itu sebabnya usaha AJK Masjid Karwa menjemput untuk buat forum ceramah seperti ini. Tak boleh kita tolak kalau kita sedang ada masa. Dakwah. Syarat keempat, bila berdakwah, orang suka banyak, orang benci pun banyak. Di situ perlunya watawasaw bisabri. Bila dipuji, jangan sombong, jangan takabur. Bila dicaci, jangan give up, jangan serik. Itu maknanya sabar. Cuma tidak jelaskan syarat pertama tadi. Kecuali orang yang beriman tak akan sempurna keimanannya kalau tidak disokong oleh 3 knowledge, 3 ilmu. Tolong ikuti. Ma'rifatullah, ma'rifatun nabi,
ma'rifatud dinil islami. Pertama sekali, iman tak akan sempurna kalau tidak ada ilmu tentang mengenal Allah, ma'rifatullah. Kita kena kenal Allah. Sebagaimana kata-kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, awwaluddin, tolong ikuti, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Yang kedua, ma'rifatun nabi, kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ajarannya. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil islami, ilmu pengetahuan tentang selok-belok agama. Ini yang Ustaz tadi sebut. Bila disenaraikan seluruh knowledge, seluruh ilmu yang kita perlu miliki, tiga ilmu ini yang teratas. Macam mana nak mengenal Allah? Allah tak nampak. Menurut pahaman kita yang berfahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada dua cara mengenal Allah. Pertama, melalui Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah yang baik-baik, 99 itu. Dan cara kedua melalui ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah. Ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Qur'aniyah, kena belajar tafsir. Ini yang akan kita bahas esok pagi insya-Allah. Dia topik yang diminta, kepentingan memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Insya-Allah itu akan jadi topik kita esok pagi kuliah duha. Ayat yang kedua iaitu ayat kauniyah. Ayat kauniyah maknanya tanda-tanda kebesaran Allah di alam ini. Selidiki bulan, selidiki bintang, matahari, pohon-pohonan, binatang-binatang, selidiki, buat research. Niscaya kita akan kenal siapa pencipta itu semua. Itu namanya ayat kauniyah. Baik. Hadirin dan hadirat yang saya hormati. Yang Ustaz maksudkan kalau ingin bebas dari kerugian, kita mesti ada berapa perkara tadi? 4 perkara. Iman, amal saleh, dakwah dan sabar. Sebagaimana yang tertera dalam surat apa tadi? Wal asri. Cuma bila bercakap tentang iman, ini iman tak akan sempurna kalau tidak ada 3 ilmu. Tolong ulang sekali lagi, ma'rifatullah, ma'rifatun nabi, ma'rifatud dinil islami. Oleh sebab itu, walaupun kita tak pernah masuk universiti, tapi mantap pengenalan kita terhadap Allah, mantap pengenalan kita terhadap Nabi dan selok-belok agama. Kita adalah lebih beruntung daripada orang yang ada profesor, doktor, PhD, master di bidang-bidang umum tapi jahil tentang 3 knowledge tadi. Ustaz tidak bermaksud merendah-rendahkan ilmu akademik, bukan. Sebab hadirin dan hadirat, Ustaz hubung kaitkan perkara ini kerana sesuai dengan tajuk yang diminta untuk Ustaz bahas, iaitu di bawah tajuk pemutus kelezatan hidup. Barangkali AJK mengambil topik itu berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti. Iksiru zikra hazimil ladzat. Perbanyakkanlah olehmu mengingat pemutus kelezatan. Literal translationnya macam itu.
Perbanyakkanlah olehmu perkara yang memutuskan kelezatan. Kata ulama hadis, maksudnya dalam hidup di dunia ini kita jangan terlalu terpengaruh dengan kemanisan dunia sehingga lupa akhirat. Itu lebih kurang maksudnya. Sebab kita dapati di dalam masyarakat kadang-kadang ada orang Islam yang sibuknya dunia saja. Tetapi akhirat dia lupa. Bekal untuk akhirat dia lupa. Hadirin dan hadirat, barangkali ada yang agak heran kalau Ustaz katakan bahawa para sahabat Nabi pernah menyebut, tolong ikuti, khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Maknanya, sesungguhnya manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Betul tak di dalam istilah masyarakat, kita hidup untuk sementara. Selalu kita dengar macam itu. Boleh juga kalau ditambah di dunia ini. Kita hidup di dunia ini hanya untuk sementara. Betul. Tapi pada asalnya manusia dicipta adalah untuk hidup selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti pindah dari satu alam ke alam berikutnya. Nah, bila ditanya ada berapa alam, Pak Ustaz, yang akan dilalui oleh setiap manusia? 5 alam. Tolong ikuti. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, alam akhirat. Bila berhenti? Alam yang pertama bagi manusia adalah alam roh. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quranul Karim, bertanya kepada semua roh yang hari ini dia beragama Islam ke atau kafir. Semua roh ditanya oleh Allah. Tolong ikuti. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Allah bertanya, hei semua roh, bukankah aku ini adalah Tuhan kamu? Semua roh menjawab, benar, kami menjadi saksi, wahai Tuhan. Pertanyaan Allah itu Allah ajukan di alam roh. Dekat, insyaAllah. Tanya saja hadirin dan hadirat, kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak boleh terlalu banyak membahas persoalan roh. Tolong ikuti ayat 85 dari surat Al-Isra. Yas'alunaka 'anir ruh Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang roh. Jawab olehmu kepada yang bertanya, roh adalah urusan Tuhanku.
Sebab kamu tidak diberi ilmu oleh Allah kecuali sedikit sekali. Kita dilarang membahas masalah roh. Kita percaya roh memang wujud, tapi hakikat roh kita tak tahu. Tapi kita kena yakin bahawa di alam roh dulu kita pernah ditanya oleh Allah, bukankah aku ini Tuhanmu? Semua roh kita menjawab, benar, Engkau adalah Tuhan kami, ya Allah. Kami bersaksi. Itu sebabnya seseorang baru memeluk Islam, dia mesti sebut, Asyhadu alla ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Tidak ucap itu, dia kafir. Alam yang kedua, alam rahim, iaitu ketika bertemu antara sperma atau mani ayah dengan telurnya ibu di rahim, lebih kurang 9 bulan atau kurang atau lebih sedikit. Alam itu namanya alam apa tadi yang kedua? Alam rahim. Apabila keluar daripada rahim ibu, masuklah kita ke alam ketiga. Alam apa namanya sekarang? Alam dunia. Di alam dunia ini sangat menentukan corak hidup kita di alam berikutnya, sama ada alam barzakh atau alam akhirat. Itu sebabnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, walaupun setengah ulama mengatakan hadis itu dhaif, tapi maknanya betul. Tolong ikuti, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat kita bercocok tanam yang hasilnya kelak kita petik di akhirat. Ini mengikuti majlis ilmu, salat berjamaah, puasa, zakat, infak, wakaf dan lain-lain, umrah, haji, itu semua cocok tanam yang kelak kita akan petik ganjarannya setelah kita mati. Oleh sebab itu jangan kita buang masa yang sangat terbatas ini, sebab baginda Rasul sebut umur umatnya, tolong ikuti, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku in between 60 to 70. Macam umur Nabi 63 wafat. Sahabat-sahabat pada umurnya mereka antara 60 ke 70. Imam Asy-Syafi'i hanya 54 tahun. Lahir tahun 150, meninggal 204 Hijriah. Abdullah Al-Mubarak lagi pendek, 44 tahun saja. Lahir 133, meninggal 177. Alhamdulillah, Abdullah Yasin pula 76 sudah. Kata Nabi menyambung, umur umatku antara 60 ke 70. Sangat sedikit dari kalangan umatku yang melepasi umur itu. Alhamdulillah, ayah Ustaz lahir 1913, meninggal 2003, genap 90 tahun. Mudah-mudahan anaknya juga panjang usia. Tolonglah doakan, amin. Cuma ibu umur pendek, hanya 50 tahun. Baiklah hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, kita jangan buang masa. Di sinilah rahasianya mengapa ada
sumpah Allah wal asri, demi masa. Kata Imam Ibnul Qayyim di dalam kitabnya Al-Bayan, setiap sumpah daripada Allah mesti membawa dua makna. Kata Imam Ibnul Qayyim dalam kitabnya Al-Bayan, setiap sumpah daripada Allah mesti membawa dua makna. Pertama, bahan sumpah itu mesti sesuatu yang penting dan mustahak. Seperti umpamanya Allah bersumpah, wal-laili, demi malam. Penting tak adanya malam? Penting. Wad-duha, penting tak adanya masa duha? Wal-fajri, penting tak adanya masa fajar? Wal-qamari, demi bulan, wasyamsi, demi matahari, wan-najmi, demi bintang. Semuanya itu menunjukkan bahawa bahan-bahan sumpah yang Allah pergunakan adalah sesuatu yang sangat penting dan mustahak. Dalam surat Yasin Allah berfirman, Yasin wal Qur'anil Hakim, demi Quran yang penuh dengan ilmu-ilmu yang mendalam. Penting tak bagi kita Al-Quran itu untuk dijadikan pedoman? Yes. Nah, termasuk wal asri, demi masa. Itu memberi makna masa itu sesuatu yang sangat penting. Jangan buang masa. Jangan suka lepak di mall ke, supermarket ke, atau di kedai kopi, berbual-bual perkara yang tak berguna. No. Semua bangsa melihat masa itu sangat bernilai. Orang Arab kata, al-waqtu kadzahab. Masa itu bagikan emas. Time is money. Semua kita tahu. Itu sebabnya ada istilah, don't wait tomorrow what you can do today. Jangan tunggu esok apa yang awak boleh buat sekarang. Itu kata orang putih. Tapi kata Nabi, "Idza asbahta fala tantaziril masa." Bila kamu sedang berpagi-pagi, jangan tunggu petang. Wa idza amsayta fala tantaziris sabah. Bila anda sedang berpetang-petang, jangan tunggu pagi. Betul tak menurut Islam lebih hebat daripada istilah orang barat, jangan tunggu esok apa yang awak boleh buat hari ini? Betul tak? Walaupun dalam realiti orang Islam lah yang paling banyak buang masa. Minta maaf, maksud Ustaz yang di luar jemaah Karwa. Wah, sekali-sekali datang ni Ustaz cakap keras sedikit nampaknya. Hadirin dan hadirat, ini semua tidak lain karena sayang dengan jemaah. Kita kena ingatkan. Betul tak kematian boleh datang anytime? Yes. Tak semestinya pada umur 60 mati, tak. Ada yang mati umur 5 tahun, malah 2 hari dalam kandungan pula ada yang mati. Cuma biasanya antara 60 ke 70. Sampai-sampai kata Nabi, apabila seseorang menginjak umur 40 tahun, ternyata amal jahatnya lebih banyak dari amal baiknya, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Sebab umur 40 itu biasanya disebut dengan umur matang. Dah boleh berfikir. Wujud tak dalam masyarakat ada orang yang makin tua makin jadi? Tak apalah, tak jawab tak apa. Ada. Kaki botol lah, kaki perempuan lah, kaki judi lah. Allahu Akbar. Ini yang Nabi maksudkan. Perbanyakkanlah ingat pemutus kelezatan. Maknanya ingat mati?
Itu sebabnya mengapa Allah berfirman wal asri, demi masa, sehingga orang Arab sampai mengatakan, tolong ikuti, al waktu kasaif, al waktu kasaif, illam taqta' tuqta'. Apa ni Ustaz, taqta' tuqta' ni? Waktu bagaikan pedang, bila kamu tidak menetak, kamu akan ditetak. Boleh faham maksudnya? Bila tak digunakan, waktu akan membinasakan awak. Allahu Akbar. Nah, itu yang pertama. Bila ada sumpah dalam Al-Quran, menunjukkan benda itu mesti penting bagi manusia. Dan pengajaran yang kedua, setelah sumpah itu, mesti ada perkara penting yang Allah ingin sampaikan. Hadirin dan hadirat, betul tak? Kita apabila ingin meyakinkan seseorang, biasanya kita awali dengan sumpah. Kalau orang itu kurang percaya, demi Allah, demi Allah, yang saya cakap ni benar, demi Allah. Dan kita tak bersumpah kalau perkara itu tak begitu penting. Betul tak? Nah, begitulah. Coba tengok pada ayat 3 dan 4 dari surat Yasin. Setelah Allah bersumpah wal Qur'anil Hakim, demi Al-Quran yang penuh dengan ilmu yang mendalam, menunjukkan pengajaran pertama, Quran itu mustahak tak untuk kita? Mustahak. Satu. Yang kedua, apa perkara penting yang Allah ingin sampaikan kepada kita? Apa dia? Tolong ikuti. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ini perkara penting yang Allah hendak sampaikan pada kita. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah Rasul yang benar-benar diutus, pembawa jalan yang lurus. Apa kesimpulan yang dapat kita ambil? Yang kita pula setiap hari memohon ihdinas siratal mustaqim. Setuju tak kalau Ustaz katakan memohon agar Allah beri kita jalan yang lurus, doa yang terbanyak seharian? Betul tak? Minimal 17 kali. Sebab salat yang wajib 17 rakaat. Maaf, 17 betul rakaat. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Ada 2 tambah 4 tambah 4 tambah 3 tambah 4, kan 17 kali. Sedangkan kata Nabi, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab, tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Untuk 5 waktu saja 17 kali kita memohon tunjuki kami jalan yang lurus. Malah kita yang rajin buat salat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah, duha, tahajud, witir, barangkali seharian mungkin sampai 35-40 kali dalam sehari kita memohon tunjuki kami jalan yang lurus. Allah beritahu jalan yang lurus hanya boleh kamu perolehi bila kamu ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalan Nabi itu jalan yang lurus. Kalau kita tidak luaskan jalan yang lurus ini, Allah sendiri yang jelaskan. Bapa-bapa dan ibu-ibu yang dikasihi sekalian, adalah suatu keaiban bila kita minta sesuatu ternyata kita tak tahu apa yang kita minta. Kalau kita setuju mengatakan bahawa ihdinas siratal mustaqim adalah doa yang paling kerap kita ucap seharian, melebihi dari Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Betul tak? Paling banyak 5 kali sehari selesai salat
Kita tak lupa Rabbana Atina 5 kali, itu pun hukumnya sunat. Ihdinas siratal mustaqim wajib dibaca. Dari segi kuantiti pula 17 kali minima, bukan 5. Adalah sangat aib bila sesuatu yang kita minta kita tak tahu apa dia siratal mustaqim. Nah, malam ini ingat selalu makna siratal mustaqim yang kita minta dijelaskan sendiri oleh Allah. Inilah yang disebut bahawa tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Yang ketiga, baru bila ayat Quran ditafsirkan oleh sahabat-sahabat Nabi. Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Mengapa tafsiran para sahabat adalah tafsiran yang paling tepat? Setelah Quran dengan Quran, Quran dengan hadis, baru Quran dengan aqwalus sahabah. Setuju tak kalau Ustaz katakan karena sahabat itu murid Rasulullah? First hand, bukan second hand. Kita entah berapa juta agaknya dari. Tapi Abu Bakar, Umar dapat penjelasan langsung dari Nabi. Betul tak? Pandangan mereka lebih tepat. Yes. Barulah kemudian yang paling bawah bila Quran ditafsir dengan akal semata, sebagaimana tafsir orang-orang liberal, sebagaimana tafsir golongan yang anti hadis. Itu tafsiran yang paling low class tafsir. Tafsir yang first class bila Quran ditafsirkan Quran. Contoh, tolong ikuti. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Itu dia tafsiran siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah ke jalan yang lurus. Lalu Allah explain, tafsirkan siratal mustaqim itu pada ayat berikut. Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Kita masih kabur lagi. Jalan yang lurus adalah jalan orang-orang yang Engkau, ya Allah, telah beri mereka nikmat. Merekalah yang telah mendapat jalan yang lurus. Kita masih kabur lagi. Siapa gerangan orang-orang yang telah Allah beri nikmat? Allah explain lagi pada ayat 69 surat An-Nisa. Kekaburan dalam ayat itu Allah jelaskan, tafsirkan dalam ayat 69 An-Nisa. Tolong ikuti. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ wassalihin. Siapa yang taat kepada Allah dan Rasul, mereka kelak akan bersama-sama dengan orang yang Allah telah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada, orang yang mati syahid, salihin, orang-orang saleh. Terjawab tak kesamaran orang-orang yang telah diberi nikmat tadi? Yaitu 4 kelompok. Nabiyin, nabi-nabi, siddiqin, siddiq-siddiq, syuhada, syahid-syahid, salihin, orang-orang saleh. Oleh sebab itu, barulah kita akan berada di atas jalan yang lurus. Bila dalam hidup ini kita perlu ikut tak Nabi Muhammad? Yes, itu dari nabi-nabi. Untuk kita tentu saja Nabi Muhammad.
Siddiq. Ada tak orang yang pernah mendapat gelaran As-Siddiq? Ada tak? Abu Bakar dan anaknya Aisyah As-Siddiq, wanita yang membenarkan apa saja yang datang dari Nabi. Ini dua beranak ini Siddiq. Syuhada, termasuk tak Umar, Osman dan Ali yang mati dibunuh dalam menjalankan tugas kekhalifahan. Itu yang paling utama. Termasuk Hamzah, pakcik Nabi. As-Salihin, orang-orang saleh. Termasuk tak orang-orang saleh ini Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibnu Hanbal? Yes, itu orang saleh. Bukan Nabi, bukan Siddiq, bukan syuhada. Ini salihin. Begitu kalau kita ingin tahu, yang kita minta itu rupanya baru akan tertunai atau tercapai bila dalam hidup ini ikut Nabi Muhammad, ikut Abu Bakar, ikut Umar, Osman dan Ali, dan ikut orang-orang saleh. Dan kata ulama tafsir, Nabi disebut dulu, kemudian Siddiqin, Syuhada dan Salihin yang terakhir. Kata Nabi, tolong ikuti, ibda'u bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu, awalilah olehmu sebagaimana yang Allah telah awali. Ayat itu mengawali Nabi Muhammad dulu, baru Abu Bakar, kemudian Umar, Utsman, Ali, baru orang saleh. Oleh sebab itu adalah salah bila ikut pendapat orang saleh. Didatangkan ayat Quran, hadis Nabi, pendapat Abu Bakar, Umar ditolak, salah. Sebab dia telah meletak yang pertama itu, padahal itu yang terakhir. Begitu tafsir Quran. Ini ada kaitan tak dengan apa yang Allah sebut tentang Nabi Muhammad pada ayat 3 dan 4 surat Yasin tadi? Ada tak? Tolong ikuti. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah rasul yang sebenar-benar rasul yang kami utus, pembawa jalan yang lurus. Hadirin dan hadirat, masih banyak lagi di dalam masyarakat orang yang ta'assub dan fanatik tuan guru, kiai, bawa ayat Quran, hadis Nabi, tolak. Mereka tak akan sampai ke jalan yang lurus sebab mereka tidak ikut tertibnya. Di sinilah mengapa ada kuliah duha esok pagi. Kepentingan memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Sebab Nabi bersabda, tolong ikuti, taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang saya hormati sekalian, adapun ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Rasulullah ditanya, ya Rasulullah, setelah kita minta agar Allah tunjuk ke jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Allah beri mereka nikmat, yaitu nabi-nabi, siddiqin, syuhada dan salihin. Di sinilah keistimewaannya kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sangat berbeza dengan orang-orang Syiah. Minta maaf. Di dalam kitab Syiah tertera tidaklah gandengan Abu Bakar dan Umar itu kecuali exactly sama betul dengan gandengan Fir'aun dan Haman. Bukannya ikut
Malah Abu Bakar itu bagaikan Fir'aun, Umar itu macam orang kuatnya Fir'aun iaitu Haman. Mereka tolak, mereka tidak percaya. Itu sebabnya Syiah dipanggil juga dengan Rawafid, orang yang menolak maksudnya menolak Khulafaur Rasyidin, kecuali yang terakhir Ali saja. Situ bezanya antara Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan Syiah. Itu sebabnya wajar saja kalau kerajaan Malaysia haramkan Syiah beredar di bumi yang mulia ini. Apalagi semua kita tahu ada 10 orang tak sahabat Nabi yang dijamin masuk syurga. Betul tak dari 10 itu 4 teratas adalah Khulafaur Rasyidin? Nabi bersabda lebih kurang 5 hari sebelum baginda wafat. Apa kata baginda? Tolong ikuti. Man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alaiha bin nawajiz. Bila kamu punya umur yang panjang, kata Nabi, akhir zaman nanti kamu akan lihat banyak terjadi perbalahan dalam urusan agama. Jika kamu ingin selamat ketika itu, berpegang teguh sajalah kamu dengan sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin sesudah aku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gigi gerahammu. Gigit di sini dengan makna pegang kuat-kuat. Termasuk tak Khulafaur Rasyidin, salah satu wasiat Nabi sebelum baginda wafat. Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, kalaulah demikian yang dimaksudkan siratal ladzina an'amta alaihim, tapi pada penghujungnya kita minta supaya Allah jauhi kita dari al-maghdubi alaihim dengan ad-dhalin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bukan jalan orang yang engkau murkai dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Siapa mereka yang dimurkai, yang kita minta perjalanan mereka dijauhi oleh Allah? Coba dengar jawaban Nabi. Ini yang dimaksudkan Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Sebelum Ustaz jawab, tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya menyampaikan. Bukan. Tolong ikuti ayat 44 dari surat An-Nahl. Wa anzalna ilaika dzikr litubayyina linnasi ma nuzzila ilaihim. Dan kami turunkan kepada engkau, hai Muhammad, Al-Quran ini litubayyina linnas, supaya kamu jelaskan pada manusia apa yang terkandung dalam Al-Quran. Allah tidak sebut lituballigha. Lituballigha maknanya tabligh, supaya kamu sampaikan Quran kepada umat manusia, umatmu. Tak, Allah tidak gunakan istilah lituballigha, tapi litubayyina. Bila kita lihat terjemahan English, litubayyina maksudnya to explain clearly. Aqimus salah. Betul tak dalam Quran hanya ada itu, dirikan olehmu salat? Allah tak explain bagaimana cara salat. Siapa yang explain? Nabi. Wa atuz zakah, keluarkan zakat. Allah tak sebut apa zakat yang perlu dikeluarkan dan berapa peratus daripadanya. Tak. Yang explain itu siapa? Rasul.
Wa atimmul hajja wal umrata lillah, sempurnakanlah haji dan umrah semata-mata karena Allah. Itu arahan Allah. Siapa yang explain kepada umat di mana miqat, mesti niat dan memakai ihram, tawaf berapa pusingan, bermula dari mana, sa'i dari mana ke mana, berapa kali mundar mandir, ukuf di Arafah berapa hari bulan, melontar jamarat batu sebesar apa dan berapa bilangan batu, semua ada di dalam Quran atau hadis. Yes, itu maksudnya. Ayat 44 dari surat An-Nahl menjelaskan bahawa tugas Nabi Muhammad bukan sebagaimana istilah orang-orang anti hadis. Tugas baginda exactly seperti peranannya postman. No. Ambil daripada ibu pejabat surat-surat lalu masukkan dalam kotak atau PO box. Betul tak itu tugas postman? Betul tak? Nabi Muhammad punya tugas bukan macam itu. Ketuk pintu, yang punya rumah keluar, Nabi akan buka surat, Nabi akan baca, Nabi akan explain. Itu namanya litubayyina, bukan lituballigha. Lihat, di sini menunjukkan betapa pentingnya kita memahami Al-Quranul Karim. Kita akan bahas insya-Allah lebih panjang esok insya-Allah tentang perkara itu. Sudah 1 jam. Boleh tambah sikit ni? Boleh tak? Esok kita kerja ya? Esok di sini kerja? Oh, cuti Sabtu. Ya. Okey. Hadirin dan hadirat. Ketika Nabi Muhammad ditanya, "Ya Rasulullah, selain kita minta jalan yang lurus, kami faham siapa orang-orang yang telah mendapat nikmat perjalanan mereka itulah jalan yang lurus." Sebelum Ustaz masuk kepada penafsiran ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Ustaz nak jelaskan sedikit. Salah satu ulama tafsir menyebut bahawa ihdinas siratal mustaqim itu ada 2 makna. Siratal mustaqim itu ada 2 sisipan. Bukan bermaksud kita tidak rubah ayat Quran ya, tapi dari sudut makna. Ada yang tanya, "Pak Ustaz, tunjuki kami jalan yang lurus." Kalau kita sudah jadi orang Islam, kita nak minta petunjuk apa lagi? Timbul pertanyaan. Barangkali jawabannya yang paling tepat begini. Ihdina siratal mustaqim untuk makna yang pertama, ihdina ila siratal mustaqim, ada sisipan ila. Tolong ikuti, ini bukan ayat Quran ya. Ihdina ila siratal mustaqim. Tunjuki kami ya Allah kepada jalan yang lurus. Kalau ada sisipan ila di depan siratal mustaqim, ini memberi isyarat siratal mustaqim itu adalah agama Islam. Tunjuki kami ya Allah kepada agama yang hak, iaitu agama Islam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, untuk makna itu, betul tak semua kita sudah jadi orang Islam? Betul tak? Muslimin, muslimat, dah makbul. Tapi kata Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di dalam kitabnya Kalamul Mannan, kata beliau, ada satu lagi sisifan dari siratal mustaqim. Tolong ikuti. Ihdina fis siratil mustaqim. Tunjuki kami ya Allah dalam jalan yang lurus. Ila tadi kepada agama yang benar. Ihdina fis siratil mustaqim. Tunjuki kami ya Allah di dalam jalan yang lurus.
di dalam Islam membawa makna. Setelah kami jadi orang Islam, ya Allah, jadikanlah kami orang-orang yang melaksanakan suruhan-suruhan-Mu dan menjauhi larangan-larangan-Mu. Itu makna fi. Tunjuki kami, ya Allah, di dalam Islam itu, yaitu taati ya Allah, suruhannya dibuat, larangannya dijauhi. Suruhan Nabi dibuat, larangan Nabi dijauhi. Hadirin dan hadirat, terdapat tak di dalam masyarakat orang yang hanya namanya saja Islam tapi tidak buat ajaran Islam? Ada tak? Ada tak? Di Indonesia terkenal dengan istilah Islam KTP, KTP, Kartu Tanda Penduduk. Di Malaysia barangkali Islam IC. Di IC saja Islam agamanya. Salat tidak, puasa tidak, mencuri, rasuah, berzina, minum arak, berjudi, durhaka pada mak bapa. Wujud tak? Memahami dua makna tunjuki kami jalan yang lurus, bagi Ustaz sangat mustahak. Kita bukan hanya minta pada Allah tunjuki kami kepada agama yang benar. Yes, sudah betul. Tapi terdapat di dalam masyarakat kita orang yang makbul untuk makna pertama tapi tidak makbul untuk makna yang kedua. Malah kadang-kadang kelakuannya lebih teruk daripada orang-orang non-Muslim. Ini memahami ini sangat mustahak. Tolong bapak-bapak dan ibu-ibu, bila salat dan sedang membaca ihdinas siratal mustaqim, ingat-ingat perkara itu. Itu sebabnya kata ulama tafsir menjawab pertanyaan tadi. Kalau kita sudah dapat petunjuk, mengapa kita minta lagi? Bukankah kita sudah Islam? Itu karena maklumat orang tersebut sangat terbatas. Itu sebabnya faedah permohonan di situ adalah istimrariyah. Tolong ikuti istimrariyah. Istimrariyah maknanya minta hidayah kepada Allah berterus-terusan, kalau boleh hingga akhir hayat. Bapak-bapak dan ibu-ibu ingat ya, menurut pahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, iman sifatnya tidak tetap. Setuju tak kalau Ustaz katakan iman boleh naik, boleh menurun? Setuju tak? Yes. Malah ada kemungkinan tak orang yang sudah Islam murtad keluar dari Islam? Yes. Itu sebabnya di antara permohonan kita, tolong ikuti, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan akhir yang baik, berakhir dalam iman, amal saleh, ibadah. Dan tolonglah ya Allah, jangan Engkau akhiri hidup kami dalam keadaan yang tidak baik. Ingat bapak-bapak dan ibu-ibu, sabda Nabi, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Tolong ikuti, innamal a'mal bil khawatim. Yes, yang popular tu memang bin niat, tapi ada yang lain lagi. Innamal a'malu bin niat. Sesungguhnya amal itu tergantung pada niat. Betul, itu semua kita tahu. Beramal perlu ikhlas, itu makna innamal a'malu bin niat. Tapi ada satu lagi, innamal a'mal, sambungannya tolong ikuti, bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah kamu mati adalah amal penamat, amal yang terakhir. Itu sebabnya dari hadis sahih itu muncul satu formula, muncul satu kaedah. Tolong ikuti, al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah.
Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurna pada akhir hayatmu. Bukan yang menjadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Betul tak ibu-ibu, waktu umur belasan tahun, 20, 25, majoriti kita yang sudah umur 70 tahun hari ini tidak tutup aurat dengan sempurna ketika umur 20 tahun dulu. Betul tak? Di antara kita yang sudah umur 70, 75, barangkali dulu pernah berjudi, barangkali pernah berzina. Bukan menuduh ya, bukan menuduh. Kita ada buat salah dulunya. Suruhan Allah tidak begitu sempurna kita lakukan. Larangan-larangan Allah ada beberapa yang kita langgar. No problem. Kalau kita faham ini. Asalkan segera tobat, perbetulkan amal kita, akidah kita sebelum kita mati, supaya kita dapat husnul khatimah. Tak ada istilah terlambat, tak ada. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tidak ada dalam agama istilah terlambat. Kita selalu dengar better late than never. Better late than never. Lambat lebih baik dari tidak sama sekali. Betul tak? Yes. Kita syukur umur 60, 70 kita jumpa kelas-kelas seperti ini. Sedangkan kawan-kawan yang kita dulu sama-sama hoha-hoha zaman muda sampai sekarang tak mau dekat dengan majlis ilmu. Wujud tak? Malah ada yang sudah meninggal dunia dalam keadaan serba kekurangan. Tolong. Barangkali ini yang dimaksudkan oleh pengerusi. Perbanyakkanlah yang dapat memutuskan kelezatan. Maknanya banyak ingat kepada mati. Banyak ingat kepada mati. Mari kita kembali pada Quran dan Sunnah. Bila Ustaz kata kembali pada Quran dan Sunnah, bukan bermakna kita tolak mazhab ya. No. Jangan salah faham. Jangan salah faham. Yang paling penting, kita kena tahu Islam adalah agama ilmu, bukan agama warisan. Bukan agama nenek moyang, bukan. Referensi yang utama itu Quran dan Sunnah Nabi. Esok kita akan jelas dengan panjang lebar apa kewajiban kita terhadap Al-Quran. Di dalam kubur, dalam satu hadis, itu sebabnya Ustaz ada buat satu buku yang Ustaz namakan jawaban tepat terhadap pertanyaan kubur. Jawaban tepat terhadap pertanyaan dalam kubur. Rupanya hadirin dan hadirat, kata Nabi dalam satu hadis riwayat Imam Tirmizi, bila orang beriman itu masuk dalam kubur, akan datanglah Munkar wa Nakir tanya, Man Rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. Siapa Tuhanmu? Perlu tak ilmu yang pertama tadi, ma'rifatullah? Macam mana nak jawab bila kita tak kenal Allah? Man Rabbuka, wa man nabiyuka. Betul tak ilmu yang kedua tadi, ma'rifatun nabi? Macam mana nak jawab bila kita tak tahu tentang nabi? Wa ma dinuka. Ini ada kaitan lagi tadi dengan ma'rifatud dinil islami, ilmu tentang selok belok agama. Munkar wa Nakir tidak tanya matematik, geografi, English, komputer, semua tak ada. Bukan itu yang ditanya. Dan jawaban pula bukan dengan mulut. Tolong ikuti ayat 58 dari surat Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu akan kami tutup mulut-mulut mereka.
Yang akan menjawab soalan-soalan kami adalah tangan mereka. Yang akan menjadi saksi adalah kaki-kaki mereka terhadap apa yang dulu pernah mereka usahakan di atas muka bumi. Mulut tidak lagi function. Dengan kata lain, yang jawab itu mulut atau amal? Amal. Lalu kata Nabi, apabila semua soalan itu dapat dijawab oleh orang yang beriman, ini yang banyak ustaz kita tak sebut, pertanyaan yang keempat. Ma 'allamaka. Maknanya, min aina aghazta hadhil ajwibah. Dari mana kamu dapat semua jawapan itu? Ya fulan, siapa Tuhanmu? Dia jawab, Rabbi Allah, Tuhanku adalah Allah. Wa man nabiyuka? Dia jawab, Muhammad bin Abdullah. Wa ma dinuka? Dini al-Islam. Kan itu pertanyaan yang keempat. Ma 'allamaka. Masya Allah, jawabanmu benar semua. Kata Munkar wa Nakir, dari mana kamu dapat semua ini? Dijawab oleh mukmin tersebut. Tolong ikuti. Qara'tul Quran. Qara'tul Quran. Wa amantu bihi. Wa saddaqtu. Aku jawab semuanya itu berdasarkan dulu aku baca Quran. Wa amantu bihi, aku beriman dengan Al-Quran. Wa saddaqtu, lalu aku benarkan dengan tindak tanduk. Suruhan Quran aku buat, larangan Quran aku jauhi. Itu jawabannya. Betul tak? Jarang-jarang kita dengar ada pertanyaan yang keempat ini. Dia memberi makna apa? Perlu tak dalam hidup ini agar selamat dan dapat menjawab soalan Munkar wa Nakir? Perlu tak kita dekatkan diri dengan Al-Quran? Yes. Bukan baca saja, kita perlu beriman. Itu sebabnya nanti esok pagi Ustaz akan dedahkan ada 5 kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran. Bukan 2. Bukan hanya iman dan baca. Ada 3 lagi. Ustaz sengaja tak sebut. Kalau sebut nanti esok tak datang. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, boleh ya 5 minit lagi Pak? Bapak-bapak dan ibu-ibu, dalam satu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahawa Allah telah berfirman, Inni la ahummu bi ahlil ardi azaban. Rasulullah bersabda dalam hadis kursi bahawa Allah telah berfirman, aku bercadang untuk menurunkan azab ke atas penduduk dunia. Fa idza nazartu, tetapi begitu aku lihat penduduk di bahagian dunia itu ada buat 3 perkara membuat kemarahanku menjadi reda dan azab, musibah, bencana tak jadi aku turunkan. Yang pertama sekali, ummarul masajid. Karena kawasan itu banyak yang meramaikan, memakmurkan masjid. Ni, Masjid Karwa yang baru, yang selesa, yang nyaman, kapetnya, airconnya, Masya Allah. Rugi tak kalau kita meramaikan dan memakmurkan masjid? Tak. Dia jadi penghalang, azab Tuhan akan turun. Ni, ummarul masajid disebut dulu yang pertama. Yang kedua, julasaul Quran, orang yang belajar Quran. Quran lagi. Betul tak? Baca Quran, pelajari Al-Quran. Tidak mengamankan satu-satu kawasan karya
Tidak salah buat rukun tetangga, jaga betul-betul. Tapi rupanya tidak kurang peranan orang-orang yang rajin ke masjid. Mereka lah sebenarnya orang yang paling diambil kira oleh Allah untuk keamanan satu-satu karya. Pertama tadi, bila masjid dimakmurkan, diramaikan jemaahnya. Dan meramaikan jemaah bukan hanya salat berjamaah, diaktifkan masjid buat ceramah, forum, kuliah subuh, kuliah maghrib, macam yang Masjid Karwa buat. Alhamdulillah. Yang kedua, Julasaul Quran. Alhamdulillah, tadi kita dengar ada program di sini tadi habis asar ke atas habis zuhur tadi. Habis asar yang dipimpin oleh imam muda kita. Dan yang ketiga, Wildanul Islam. Anak-anak dibimbing dengan ajaran agama Islam. Oleh sebab itu, bapa-bapa, pesan Ustaz, nasihat Ustaz, jangan hanya fokus tuition anak dengan pelajaran akademik sahaja. Dengan kata lain, kalau kita menginginkan agar anak cemerlang dalam UPSR, dalam SPM, kita merasa perlu untuk di-tuition. Tapi mengapa kita tak pernah fikir agar anak-anak lancar menjawab soalan mukar wa nakir? Kalau fail dalam SPM, UPSR, ada peluang tak untuk kita ulang balik? Tapi bila tak berhasil menjawab mukar wa nakir, tak ada harapan. Manusia tak akan hidup lagi. Nama pun barzakh. Barzakh itu maknanya benteng, tembok yang tak boleh ditembusi. Itu sebabnya mana-mana keyakinan. Kononnya bila ada orang mati hari ketiga, roh itu balik. Hari ketujuh, roh itu balik. Itu sebabnya perlu buat kenduri kendara. Semua itu khurafat. Roh tak boleh balik. Sebab ia bercanggah dengan ayat 15 dan 16 dari surat Az-Zumar. Apabila kamu sudah mati, tolong ikuti, summa inna alaikum ba'da dzalika yaumal qiyamati tub'atsun. Bila kamu sudah mati, hanya pada hari kiamat saja kamu baru dibangkitkan. Di mana letaknya bangkit balik ketiga, hari ketujuh, hari ke-40? No. Itu diambil dari fahaman Hindu dengan fahaman reincarnation. Maknanya roh itu balik, itu bukan ajaran Islam. Di sini perlunya kita betulkan akidah, keyakinan. Itu sebabnya ada satu buku, Khudz aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Sebab betul tak semua keterangan Quran adalah meyakinkan? Betul tak? Tolong ikuti. Dzalikal kitabul la raiba fih hudal lil muttaqin. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi Ustaz ulang sekali lagi. Didik anak-anak kita dengan ajaran Islam selain akademik. Banyak baca Al-Quran, sebab kata para ulama, banyak membaca Al-Quran dan mempelajari Al-Quran akan terhindar daripada penyakit nyanyuk. Orang Indonesia kata pikun. Jadi berakal macam kanak-kanak. InsyaAllah dapat terhindar. Selain daripada doa, tolong ikuti. Allahumma inni a'udzubika min an uradda ila arzalil umur. Ya Allah, lindungilah aku daripada umur kembali kepada umur kanak-kanak, iaitu nyanyuk. Ustaz ada sebut doa itu di dalam buku Ustaz Wirid Rasulullah pagi dan petang. Sekali lagi, untuk menyelamatkan karya kita, ada berapa perkara tadi perlu kita hidupkan? Ada berapa perkara? Sehingga Allah tak jadi turunkan azab.
dan bencana. Pertama, ummarul masajid. Kita hendaklah makmurkan masjid, rumah Allah. Yang kedua, julasaul Quran, kita hendaklah banyak mempelajari Al-Quran. Yang ketiga, wildanul Islam, hendaklah anak-anak dididik dengan ajaran-ajaran agama Islam. Ustaz kira sampai di sini dulu, Tuan Pengerusi. Kita jumpa lagi insya-Allah esok dalam kuliah duha dan malamnya forum perdana. Boleh kita akhiri dengan doa? Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan kami. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya kami semua akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan akhir yang baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau akhiri kami dengan akhir yang tidak baik, bergelimang dosa dan terlibat dengan khurafat dan syirik. Na'udzubillahi min dzalik. Allahumma inna na'udzubika min an nuradda ila arzalil umur. Ya Allah, lindungilah kami daripada kembali kepada umur kanak-kanak atau umur nyanyuk. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.